Кэбээйигэ бу кыһын Томтор ытык сир диэн ааттаах телемарафон ыытыллан турар. Нэһилиэнньэттэн киирбит үбү-харчыны мунньан, Томтор сиригэр Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө саҥа өйдөбүнньүк сквери тутан, бөһүөлэк күнүгэр үөрүүлээхтик астылар. Сиһилии Туйаара Кокорева сырдатар. Томторго сквер аһыллыыта Кэбээйи нэһилиэгэ сурукка киирбитэ 375 сылыгар аналлаах бөһүөлэк күнүн уонна күһүҥҥү ас-үөл быыстапка-дьаарбаҥкатын кытта сөп түбэстэ. Олохтоох дьаһалта улуустааҕы кыраайы үөрэтэр музей салалталарынан нэһилиэнньэттэн хомуллубут үбүнэн-харчынан барыта 400 тыһыынча сууммалаах үлэ барда. Бастакы мемориальнай дуоска бу Томторго оскуоланы туттарбыт культ армеец гражданскай сэрии геройа Гаврил Васильевич Егоровка Бартыһаан Дьүгүрэпкэ ананна. Томтор диэн историческай мемориальнай место памятник буолар. Тоҕо диэтэххэ манна бу Томтортон 1942 сыллаахха Кэбээйи оройуонуттан 290 киһи хомуллан Аҕа дойдуларын көмүскүү улуу сэриигэ барбыттара. Бу сквер тутуутун туһунан онтон кэпсэтии уонча сыл батта. Онон быйыл нэһилиэнньэ көмөтүнэн бу сквер памятнигы тутуутун саҕалаатыбыт. Сквер аһыллыытыгар кэлбит бэтэрээннэр буойун суруйааччы Тимофей Сметанин памятнигар сибэкки дьөрбөлөрүн уурдулар. Бэтэрээннэргэ оскуола үөрэнээччилэрэ үүннэрбит оҕуруот аһыттан набордары туттардылар. Бу үөрүүлээх күн үгэс буолбут күһүҥҥү ас-үөл быыстапка-дьаарбаҥката биирдиилээн түөлбэнэн тэрилиннэ. Конкурс кыттыылаахтарын хас да номинациянан наҕараадалаатылар. Быыстапка-дьаарбаҥка былаана алта номинациялаах, тэрилтэлэргэ диэн икки. Ону бу биһи нэһилиэкпит үлэһит, үтүө-мааны хаһаайкалара бары кыттааччылар бары кэлэннэр кытталлар уонна биһи талааннаах худуоһунньуктарбыт, хаартыскаҕа айылҕаны дьүһүйээччилэр, түһэрээччилэр бары кэлэннэр бу быыстапка дьаарбаҥкабытын киэргэттилэр. Бөһүөлэк күнүн чэрчитинэн доруобуйа харыстабылын үөрэҕирии салаатыгар саҥа үлэлии кэлбит эдэр специалистары чиэстээтилэр. Медиктэр, учууталлар сквер территориятыгар быһыллыбыт сиргэ мас олортулар. Сквергэ үлэни-хамнаһы салгыырга Кэбээйи орто агроэкологическай оскуолата эстафетаны тутта. Эһиил мантан фроҥҥа ыҥырыллыбыт биир дойдулаахтарбытыгар сэрии сылларыгар Бартыһаан Дьөгүөрэп оскуолатыгар үлэлээбит учууталларга, үөрэнээччилэргэ анаан мемориальнай дуоскалар оҥоһуллуохтара. Туйаара Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.